Saya Nukhung, sejak ini Nukhung di Mairo di Pramotha di Enggis, Karbook subdivision Enggis ini Mairo borongno Chubachu Nukhung sing Mairo 50 kg sing Rwkha ini borong genang hiron moy ini prete joto dipasa miliwino teman ke tini bini sraddo ni bagai sing tini bini Nukhung Khatirong riang, uci, polsi, aro borok onek rui jaga, gari kora kam ke thangmaya, Nukhung sing Rwkha, bini pore sing jenta tuisaw sing mairong bangnai, kera bodro bangnai ini sing nokholai mani, jora khobar khana gang keno sing mapai jate. Oson sawai, angarnai, amai sing ru dongnabu, ampung salia, te sing program kabang mata pun sing program dunia jaga pai nai sing borok bai malai thaikia te borono Karbook faiding ga karon sing aksa hasal mat thamale oina da thangga nai ni oson naris ni saw bai 23rd August 1984 nishimi TTAADC chengjagai phaika chini samungang kha chini hani borok rokni hukumu mukumuno kuchugoti shawui hayungni beskango shini mungranani chini katal achai songni bagai lama kaham senamai borokno rang kahamni shepruwi thangmungni bakhaktei kuchugo kasarui talangnani chini borok rokno shep kaham ruwi sak chukchak khlaiei do pharakhrnani thanglai shuthani tei sakhamni shep kaham rnani tei obo hai kabangma samung rokno tangai kuchugo talang thangnani bagai TTAADC songchajakha chung shuruo chini borok rokni bagai tai tini nio kathar salo chung chini dopa hamkraini bagai tei waisha samai tanglai phiro hambai